pena, pena HP ni namanya, pena HP. Aku terkejut kok. Eh, penanya, Mas, jangan hilang, jangan hilang itu deh. Pena. Rupanya itu. Jarum gitu. Nah, apa? Ini babi sini, anjing, rame nah, pantai. Celeng, ini babi sini lah. Kalau dah lewat, gitu. Hapus sinyalnyo, ya Allah. Sebanyak paket ya gitu. Telepon, telepon. Nih kan, jadi ratai dikit lah, payah kan. Dia botak kan.